bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀôn lan anih tơjĕ. Yua anŭn mơnit anai kâo hmâo mông pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi pơhing phrâo. Yua dah ră anai lĕ, yua dah ƀôn sang ta ƀuh klă, lĕ thâo pơmĭn kơ bruă kơ đảng cộng sản anai hiư̆m pă kơ ñu či truh mơ̆ng anai pơ anăp. Lĕ dơ̆ng lu mơ̆ hă, arăng kiăng djru tơ ñu, tơlơi hơdip kơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Yua ră anai anŭn lu các nước hơnai lĕ arăng kơñăm kơ đảng cộng sản hơnai ƀu djơ̆ riêng kơ tơlơi Hoa Kỳ ôh. Lu čar mơkŏn mơ̆ng thế giới anai arăng chỉ trích kơ đảng cộng sản lợi dụng cái nhân quyền, lợi dụng tôn giáo. Thậm chí kơ đa số ñu lợi dụng kơ ñu iâu anŭn, dram gơnam arăng dơ̆ng. Hăng ñu iâu anŭn bản quyền arăng. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng răk đĭ hăng ruă ruê, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen thâo klă. Anŭn blung hlâo kâo bơni kơ abih bang, kâo hơ̆k mơak ƀing krăp lăng asăp kơ mơi blung blŭ mơ̆ng Dega News, kâo brơi kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ƀuh klă thâo pơñen. Anŭn tơlơi anai kâo răk ƀiă tơlơi Yuan mĕt wa, rơkâo pap ñe. Anŭn kâo răk tơlơi Yuan, kâo tơlơi čun klĕ hăng tơlơi ruă ruê, ană Jrai pê ta. Hơnai anŭn lu ană plơi pla ta thâo tơlơi Yuan anai ñu hmâo ƀiă ôh, ăt lu mơnuih mơ̆, ană Jrai pê ơi yă mĕt wa khŏm tuan ta, đa ñu kơƀah mơ̆ tơlơi Yuan. Yua anŭn mơi ruă ruê tơlơi Jrai, hăng tơlơi Yuan tơlơi čun kiăng dua, kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh klă, lĕ thâo krăn kơ tơlơi hơdip, thâo krăn arăng hơngah kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Anŭn anai anŭn đa anŭn ñu iâu anŭn đài anŭn RFA hăng tơlơi pơdah. Anŭn kâo kiăng răk tơlơi Yuan. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ vừa công bố phúc trình về tình hình nhân quyền các nước trên thế giới trong năm hai, riêng kơ phần riêng hơnai anŭn arăng hmâo sa črăn lan, arăng lĕ kơñăm kơ lŏn čar Việt Nam ta mơ̆n. Kiăng kơ ƀuh tơlơi soh kơ ñu, ñu ka ƀu ngă tui ôh. Abih bang. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ bản phúc trình đăng trên trang mạng của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ nhận định rằng Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và một nước chuyên có chế độ một đảng cai trị là Đảng Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh, sa đảng ñu đôč cai trị abih bang lŏn čar Việt Nam. Anŭn ñu lĕ tại đây, bầu cử Quốc hội 2002 tháng 5 sắp tới là không tự do, không tự do và cũng không có công bằng. Anŭn anai anăp anai ta ƀuh lĕ hmâo mơ̆ hă tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Hơnai ih lăng kiaŏ tui mơ̆ng tơlơi tơ hiến pháp ñu, mă mơ̆ng 21 thŭn, ƀôdah 18 thŭn, dưi djă bruă mơ̆ng Quốc hội yơh. Lĕ dơ̆ng hăng tơlơi anai dơ̆ng lĕ, vấn đề, những vấn đề đáng kể nhất về nhân quyền nước này là những sự hạn chế gắt gao của chính quyền đối với các quyền cai trị. Lĕ dơ̆ng lu lu ñu tơlơi phiăn ƀu hmâo tơlơi rơngai, hăng tơlơi kĭ kriê ƀu hmâo tơlơi rơngai, tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ôh. Yua anŭn, kiaŏ tui pơtlon ñu lĕ đặc biệt thay đổi chính quyền của các cuộc bầu cử tự do và công bằng. Những giới trẻ hạn chế đối với các quyền tự do dân sự của công dân. Đó là quyền tự do của công dân, hiến pháp, quyền tự do công dân. Quyền tự do công dân, ană plơi pla kiăng ruah, pô hlơi kiăng ruah ñu hmâo tơ anŭn. Samơ̆ kiaŏ tui kơ đảng Cộng sản Việt Nam, một đảng cai trị anai lĕ, ñu ƀu kiăng ih ruah ôh. Khă dah ih ruah anh A, ñu mă anh B, anh B, tui hlơi tơ ñu trong nội bộ ñu đôč. Dah ñu brơi ih ruah, ñu brơi anăn ñu iâu anŭn, pơ ană đôč. Yuan pia bổ nhiệm đôč či. Ƀu hmâo tơlơi hmâo thực hiện mơ̆ng kơ bộ luật hiến pháp, ƀu hmâo thực hiện kơ bruă kơ ană ƀôn sang ôh. Abih bang kơ bruă ñu ruah sel. Yua anŭn tơlơi anai dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă, bao gồm tự do ñu lập hội, lĕ dơ̆ng và biểu đạt. Mơ̆ng tơlơi anai ƀu hmâo tự do lập hội, tự do biểu đạt ƀu hmâo. Mơ̆ tui ñu tự do anŭn lập hội, mơ̆ tui ih kiăng kĭt ih điều tra kơ bruă ñu soh. Lĕ kiăng ñu pơkra, ñu ƀu kiăng pơkra ôh, ñu ƀu hmư̆ kơ ană ƀôn sang, ană plơi pla, ană Jrai pê ôh. Mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo, mơ̆ng bộ luật dân sự ñu hmâo. Yua kơ ta lĕ mơ̆ng dân sự hmâo, yua lĕ abih bang hlơi dŏ lŏn čar Việt Nam ñu ƀuh. Mơ̆ng hiến pháp 2002, 2013, ñu ƀă, ñu lĕ tự do biểu tình, tự do hội họp, tự do báo chí, anai ñu lĕ, samơ̆ hmâo ƀă ƀu hmâo. Lĕ tự do thông tin. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu iâu, mơ̆ng luật ñu dơ̆ng, tơlơi phiăn ñu dơ̆ng. Dân bàn, dân kiểm tra. Dân dưi bàn mơ̆. Dân dưi kiểm tra mơ̆. Ană plơi pla tui ruă ruê, ƀơi ană plơi pla ƀu tui duah kơsem mơ̆ kơ bruă kơ ñu ngă. Ñu ƀu tui tơdah ih duah kơsem ñu lĕ, ñu lĕ ih soh tơlơi phiăn, ih ƀuh yơh. Ñu bruă kơnuk kơna lĕ bruă kơnuk kơna. Bruă ană plơi pla lĕ bruă ană plơi pla. Ană plơi pla ƀu dưi yin liu hăng anŭn ñu tui duah kơ bruă kơnuk kơna ôh. Ih ƀuh ñu lĕ. Či ƀai tơlơi công bằng, či ƀai biểu đạt, či ƀai lập hội. Yua anŭn tơlơi anai ƀai ruă ruê, ruê đĭ kơ met wa. Ayŏng adơi brơi ih ƀuh klă lĕ thâo phiăn kơ tơlơi phiăn kơnuk kơna kơđang kơsan anai. Anŭn anai hă anai arăng chỉ trích kơ ñu, arăng ƀuah kơ ñu, ngă bruă kơ ñu, arăng kơñăm bruă kiăng ñu. Pơkơdưp kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Anŭn anai tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ñu ƀu tui gưt ôh, abih bang bruă arăng či mă bruă kiăng hăng tơlơi ñu mă bruă kơ ñu pô. Arăng nao luật hăng tơlơi tơm tŭ tơm đơr, arăng nao luật hăng tơlơi phiăn hăng tơlơi tŭ ư hăng tơlơi kih kal tơlơi phiăn mơnuih. Pơ tơdah ñu ƀu ư ôh tơlơi phiăn anŭn, ñu ƀu mŭt ôh hăng tơpul kuar prong. Mơ̆ng anŭn yơh Trung Quốc ngă kơ ñu. Arăng ƀu hmâo pô hlơi can thiệp Trung Quốc. Mơ̆ng anŭn yơh mơnuih ñu mơ̆ rơngiă mơ̆. Lŏn ala ñu luč. Đảng anŭn vẫn tŭ đảng, đảng lĕ đảng cộng sản lĕ, đảng cộng sản với đảng Trung Quốc ñu sa yơh. Samơ̆ ană mơnuih vì quyền, tơlơi hơdip ană ƀôn sang ñu či kiăng hlŭn kơ Trung Quốc yơh. Ih ƀuh Tập Cận Bình ñu tuyên bố năm 96, năm 97. Ih hmư̆ ñu tuyên bố, ñu pơdah. Ñu lĕ abih bang lŏn čar kơ kơnuk kơna Việt Nam, ñu iâu Bắc Kinh thứ hai. Ih ƀuh, yua hơget ñu tuyên bố anŭn. Yua dah mơ̆ng hlâo kơ anŭn kơ khua ñu anai mơ̆ng tơjăn. Kơ mơ̆ng tơjăn anai lah truh kơ pô Tập Cận Bình. Tơlơi ană čô ñu truh anai. Yua hơget lĕ ñu gloi kơ anŭn. Yua kơ ƀing Việt Nam, kơnuk kơna cộng sản, yua Bắc Kinh anai lĕ kơ ñu tơbiă mơ̆ng Trung Quốc. Trung Quốc hăng Bắc Kinh ñu phara. Bắc Kinh ñu Trung Quốc, Trung Quốc Bắc Kinh ñu sa. Anŭn ñu kiaŏ tui gloi kơ ană čô ñu pô, samơ̆ ană čô ñu gưt mŭt ôh, ƀuh ñu phải mŭt, yua ơi yă ñu pô lah. Yua anŭn hơnai kơnơ̆ng ñu, cơ hội kơ ñu pô ñu thực hiện ñu tŭ ư hăng tơlơi phiăn. Kơ mă bruă hăng tơlơi kih kal kơ ană mơnuih, laih rơkiaŏ tui hăng brơi kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơčuăn ruah kơ ñu pô, tơlơi anŭn ñu hơdip lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn hơnai, ñu tui cai trị kơ ñu pô anai tui kông kiăng răk biă anai lĕ, tơlơi anai lĕ, ñu lĕ anai. Các quyền cai trị, ñu lĕ đặc biệt quyền, chính quyền của Đảng Cộng sản lợi dụng về dân chủ. Ih ƀuh anai, lợi dụng dân chủ. Abih bang bruă ñu hiăp, pă ñu nao, pă ñu dŏ, ñu lĕ iâu dân chủ, dân chủ, dân chủ, samơ̆ abih bang hmâo bruă riêng kơ lŏn ala kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản hơnai lĕ ñu hmâo dân chủ. Sĭ hmâo dân chủ, ih lĕ kơ lŏn kơ ñu mă, sĭ ƀơ̆ng lŏn, ñu mă krư̆ ih. Pơ ih nao ngă hma ƀơi tlê, ñu lĕ tlê ñu lĕ mơ̆. Ih tŏ kâo kơ ñu. Hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ anai chống tơ ñu. Ih pơkơdơ̆ng hăng ñu, ñu lĕ những người xâm lược, ñu lĕ ñu iâu người là kẻ xấu ñu lĕ. Lợi dụng ñu lĕ. Nhẹ dạ cả tin ñu lĕ, nghe kẻ xấu ñu lĕ, ƀuh yơh. Ñu lĕ hmư̆ mơ̆ng arăng sĭ yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo pran jua ană plơi pla hơnai mơnuih lŏn čar Việt Nam hơnai hmâo tơlơi rŭng răng. Yua mơ̆ng tơlơi hơdip, yua mơ̆ng lŏn ala, yua kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, yua mơ̆ng tơlơi đaŏ, yua mơ̆ng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Ƀu hmâo tơlơi hơdip, ƀu hmâo tơlơi rơngai. Anŭn tơlơi anai mơ̆ kiăng răk đĭ abih bang. Laih dơ̆ng ñu lĕ những vi phạm nhân quyền khác bao gồm việc công đoàn của dân sự của Việt Nam đánh đập người dân và việc bắt bớ, giam cầm các nhà hoạt động chính trị. Anŭn anai tơlơi anai lĕ jing arăng pơđĭ kơ tơlơi soh, pơnă mă kơ tơlơi soh ñu pơdah đĭ kiăng ñu thâo ƀuh kơ tơlơi anai trang mạng xã hội anai. Pă anai lĕ, tơlơi anai lĕ phúc trình ñu anai ƀơi anih, ƀơi Hoa Kỳ dih. Arăng pơdah đĭ. Anŭn ñu lĕ hệ thống tư pháp của Việt Nam được mô tả là mù mờ và thiếu độc lập, trong khi các thế lực chính trị và kinh tế thường xuyên ảnh hưởng kết quả các vụ xử lý vì kinh tế trong nước và ngoài nước. Ih ƀuh tơlơi anai. Abih bang bruă yua mơ̆ng tơlơi ñu sel. Ta pơmĭn lĕ ñu kiaŏ ta či mĭn, ta chính trị anai, ñu ngă pha kinh tế ñu pha rai. Ñu kơ Đảng Cộng sản ñu ñăm lŏn čơ anŭn. Ñu ƀu thâo chính trị với kinh tế ñu kơ phải đi đôi. Tơdah ôh hmâo ôh chính trị, kăn hmâo kinh tế lĕ mơ̆. Tơdah ôh hmâo ôh kinh tế, kăn hmâo chính trị lĕ mơ̆. Chính trị với kinh tế ñu khŏm song song. Anŭn kah arăng thâo đĭ piar tơlơi sĭ mlĕ, mă hăng tơlơi tŭ ơ, hăng tơlơi phiăn kơ kah. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi pơdah đĭ kơ rĭm čô. Brơi kơ ană ƀôn sang ta khŏm hrăm lu, ta thâo pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Ƀu djơ̆ ôh abih bang bruă tui hluai kơ ñu kiăng git gai, tơlơi anŭn hmâo pha ră kiăng prai kơ ană ƀôn sang ta. Ră anai ñu sĭ lŏn ala, mă lŏn ala, pơgŏ plơi pla, pơgŏ mĕ mŏ ană ta, nao čar tih, nao čar anai, ană čô ta mă bruă plơi tih, mă bruă plơi anai, lŏn ala ta lui hĭ. Leh dơ̆ng lŏn ala ta ăh hmâo nao ngă tah, hiư̆m pă, pơdai ih ƀu đĭ, kơtor ih ƀu đĭ, kơphê ih ƀu đĭ, hiư̆m pă, ƀuh ih sĭ lŏn, lăm 1 sào ñu blơi mă 2 tỷ, ƀôdah 1 sào 1 mét vuông lĕ ñu blơi 100 triệu. Mơ̆ng anŭn yơh, ih tiền mất tật mang ñu yơh. Ih mă prăk anai ih blơi dêh, dêh anŭn răm mơ̆n. Ih mă prăk anai ngă sang, sang anŭn brŭ mơ̆n. Lŏn ñu ƀu thâo čeh pô, mơnuih ñu thâo čeh pô. Ƀôdah ih sĭ anŭn ñu hmâo, ñu mă quyền anai yơh. Ñu lĕ ƀuh dân tộc thiểu số Tây Nguyên anai, bán đất cho chúng tôi ñu lĕ ƀuh yơh. Ngày ký, ngày tháng, tháng anai. Ƀuh yơh ñu lĕ. Lŏn mơi blơi, ƀu djơ̆ lŏn mơi thu hồi ôh. Hă anai ñu lợi dụng anai, hă anai blơi dơ̆ng. Đưm đă rơhlâo ñu thu trắng, hă anai ñu huĭ kơ luật quốc tế lĕ, hiư̆m pă, ñu mă brơi hmâo chữ ký kơ ană ƀôn sang ta sĭ lŏn. Mơ̆ng anŭn ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn tơlơi tui kơ ñu, ñu pơmĭn kơ tơlơi luật mù quáng kơ ñu. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn anai hlâo abih mông leh ayŏng adơi, mông anai hmâo mơnit mông, kơ mơi ruă ruê, brơi ih ƀuh pơñen thâo pơklă, hơdip hăng ƀing phung roh. Hă anai rĭm mơnit mông arăng tŭ mă bruă, tơ ñu kơnuk kơna kơ đảng sản, kiăng pơdah bằng chứng, nói sách mách có chứng. Hă anai brơi kơ ană ƀôn sang, mơ̆ tơlơi rơngai. Leh dơ̆ng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản brơi ñu chọn lựa ñu pô. Kiăng hơdip ƀôdah kiăng djai, ƀu kiăng kinh tế ñu đĭ ƀôdah kiăng trŭn yua kơ ñu pô. Yua anŭn ră anai arăng ƀu lui reh kơ ñu. Đưm đă rơhlâo arăng tŭ hlung, ră anai mŭt hlung tơ ñu. Anŭn bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.